ចាំមើលសិនតើតើអ្នកនឹងបានឃើញអត្ថបទដកស្រង់ខ្លីៗចំនួន 2 បាទកន្លែងឌីស្កូផឹកស៊ីមួយកន្លែងអត់អីក៏បង្កបាក់គ្រោះអគ្គិភ័យរហូតដល់ឆាប់ឆេះបាទស្លាប់បាត់បង់មនុស្សដល់ទៅ15នាក់មកច្រើនមែនតើបាទឥឡូវនេះឃើញថាបានចាប់បាទថៅកែហើយបាទទៅទៀតយើងមកតាមដានមើលថាតើយ៉ាងណាអត្ថបទទី2ស្ងប់ស្ងាត់មើលរយៈពូម៉ៅបង្ហោះរូបភាពមហូបមួយសន្លឹកអមជាមួយនឹងសារយ៉ាងចាក់ដោតថា ណាថាយ៉ាងណាទៅបាទប្រិមត្តបានស្គាល់ហើយតែតស្វាមីលោកស្រីទីដាណាពូម៉ៅអុកញ៉ាហ៊ីសុបញ្ញរតនោះលោកនៅតែនឹករលឹកនៅដល់កូនកូនបាទជាពិសេសគឺកូនពៅរបស់លោកដែលឈ្មោះថាអូនប៊ីនោះបាទតើពូម៉ៅបង្ខំសារបែបណាបាទអញ្ចឹងប្រិមត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្ថបទទាំងពីរនេះដូចតទៅម្ចាស់ភពដែលមានភ្លើងឆេះនិងបង្កឲ្យមនុស្សដល់ 15 នឹងមានមនុស្សសាយសំណាក់ផ្សេងទៀតបានរងរបួសធ្ងន់ប៉ុន្តែកិត្តមកត្រឹមទរលេខអ្នកស្លាប់គឺការឡើងដល់15នាក់ហើយគណៈដែលក្រុមជនរងគ្រោះមួយចំនួនទៀតកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពធ្ងន់ធ្ងរនៅឡើយជំវិញចំណុំរឿងដ៏រសើបកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី3ខែសីហាម្សិលមិញនោះអាជ្ញាធរថៃបានប្រកាសថាអាចនឹងចាប់ខ្លួនម្ចាស់ភពនោះបានហើយដោយរួចគាត់មានឈ្មោះថាផុងសេរីដែលមានអាយុប្រមាណ22ឆ្នាំ ហើយរួចគាត់ត្រូវរងការចោទប្រកាន់ជាច្រើនករណីទាំងករណីបើកអាជីវកម្មផបដោយគ្មានអាជ្ញាប័ណ្ណនិងការធ្វើប្រហែសបង្កឲ្យមានមនុស្សស្លាប់ផងដែរអាជ្ញាធរថៃបានបញ្ជាក់ថាបើយោងតាមច្បាប់គឺម្ចាស់ផបរូបនេះនឹងត្រូវប្រឈមមុខជាប់គុករហូតដល់ទៅ 10 ឆ្នាំនិងផាកពិន័យចំនួនជាង5000ដុល្លារអាមេរិកផងដែរចំណែកឯលោកអនុជាជាមេធាវីរបស់ម្ចាស់ផបរូបនេះបានបង្ហើបបង្ហាញថាលោកឥឡូវនេះស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពផ្លូវចិត្តមិនល្អនោះឡើយចំពោះឧបទ្វហេតុនេះដោយបានសារភាពកំហុសចំពោះរាល់ការចោទប្រកាន់ចំពោះអ្នកស្លាប់និងរបួសជាដំបូងភាគីខាងផបនិងផ្ដល់សំណងសម្រាប់អ្នកស្លាប់និងផ្ដល់ប្រាក់ឧបត្ថម្ភចំនួនដល់ទៅជាង 1,300 ដុល្លារក្នុងម្នាក់ចំណែកឯអ្នករងរបួសនិងទទួលចំនួនទឹកប្រាក់300ដុល្លារហើយសូមទុកឲ្យអ្នកសារព័ត៌មានជួយផ្ដល់ដំណឹងអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធក្នុងហេតុការណ៍អគ្គិភ័យនេះផងទាំងសាច់ញាតិរបស់អ្នកស្លាប់និងអ្នករបួសអាចចាក់ទងបានតាមរយៈទំព័រ Facebook ឈ្មោះថា Mountain B ដែលបច្ចុប្បន្នត្រូវបានចាត់ឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងហាងដើម្បីព្យាយាមតាក់ទងទៅគ្រប់ភាគីចំពោះរឿងក្តីនៅតែមិនអាចស្នើសុំឲ្យមានការដាក់នៅក្រៅឃុំដំណាក់ការស៊ើបអង្កេតនេះបាន ប៉ុន្តែនឹងមានការដាក់លុយតម្កល់នៅក្រៅឃុំទៅកាន់តុលាការកិច្ចជាចំនួនទឹកប្រាក់ប្រមាណ73ម៉ឺនដុល្លារនៅថ្ងៃច័ន្ទនេះបាទប្រិយមិត្តនេះគឺតើតើនឹងហេតុការណ៍គ្រោះអគ្គិភ័យបាទនៅឯប្រទេសថៃឯណោះហាងបាទផឹកស៊ីមួយកន្លែងហៅផប់ណាបាទហើយមិនដឹងថាគាត់បើកនឹងរៀបចំប្រព័ន្ធភ្លើងបាទយ៉ាងណានោះទេបើកនោះអត់មានអាជ្ញាប័ណ្ណបាទអនុញ្ញាតទៀតបាទធ្វើឲ្យមានការឆាប់ឆេះកើនឡើងរហូតដល់មនុស្សបាទ
ចាំបានថាសុបាយខ្លាយចិត្តទុកណាអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតស្ងប់ស្ងាត់មើលរយៈពូម៉ៅបង្ហោះរូបភាពម្ហូបមួយសន្លឹកអមជាមួយសារយ៉ាងចាក់ដោតថារាជនីភ្នំពេញជឿជាក់ថាពុកម៉ែបងប្អូនជាច្រើនបានដឹងហើយថាពូម៉ៅ
ដែលមានឈ្មោះបដ្ឋាហិងសុបញ្ញរិទ្ធបានដែលលះជាមួយនឹងលោកស្រីទីដានាជាផ្លូវការការពីកន្លងទៅក្រោយការរស់នៅមិនចោះសម្រងនឹងគ្នាដោយសារតែពូម៉ៅមិនផ្ដល់តម្លៃឲ្យប្រពន្ធជាពិសេសគាត់មានស្រីច្រើនពេកនៅក្នុងនោះដែរពូម៉ៅតែងតែដើរលំហែកាយតាមទីកន្លែងចិត្តឆ្ងាយទិញរាល់ចុងសប្ដាហ៍និងចូលរួមកម្មវិធីផ្សេងៗ ជាមួយមនុស្សដែលសាសនារបស់ខ្លួនមើលទៅពិតជាពុពេញទៅដោយសេចក្តីសប្បាយរីករាយយ៉ាងណាមិញងាកមកមើលជីវិតពូម៉ៅបច្ចុប្បន្នវិញគឺពិតជាគួរឲ្យអាណិតខ្លាំងណាស់រស់នៅបែកពីកូនមិនបានជួបមុខតតែសោះធ្លាប់តែមានជីវិតអភិជនលុយចាយពេញៗដៃហូបរបស់ល្អៗតែពេលនេះជីវិតគាត់ពិតជាសាមញ្ញខ្លាំងណាស់ចាស់ស្ដែងកាលពីថ្ងៃទី5ខែសីហាឆ្នាំ2022លោកបានបង្ហាញមុខម្ហូបអាហារថ្ងៃត្រង់យ៉ាងសាមញ្ញបំផុតរបស់ខ្លួន បាទលុយចាយពេញៗដៃឥឡូវនេះស្រាប់តែបង្ហោះនៅម្ហូបអាហារថ្ងៃត្រង់ bà lui chạy bình đây là đi ra tại bằng hoa nơi mà hôm mà xăm anh bà miền trên vùng tia bà ngào bị đau chai chạy đau bà chân bà thà chỉ vật mình lang mình cho ông con rời mặt rồi mình chập nơi hạt bát thằng pin đi channel pro kh official như thế này bà xem lấy nơi hạt bát đỏ sòng cây cây chấm đốt bấy bột chấm đẹp chun đào rời mặt nét đáp đa hạt bát tím muối bắt thô ấy câu nơi tôi cầm bông tại bên trở lánh sáp tai đại luôn việc một việc mót tư pin đặt pet về thả mình ấy bay thì ngay cái co chụp đường ạ có sáu sáp bát thứ hai mà chẳng được vĩnh hạt ấy bàn chỉ từ pet bà pet thả ổn tội đi ắt chữ ai nó tê bà còn tại đại luôn việc một việc mót bà sắp tay bởi thằng ai cả đó chụp đường ạ có sao nặng mà mình đạt ôn pro bà không pro có lì trả lột từ tiền ở lại mở một mỏ thế nè nơi tôi cụ ở sạch lành mình tên bà đôi chân này hơi mà ta bằng bà giặt bằng phót bà ta lơ sọc cập hiếp con côn bà ta tiết dừng mà tạm đàn mất thay tao chẳng nà anh ta bật tí bí xa xa bà miên tùm lý rương tùm nẹ tùm nón trên bôi nâng côn ọc nhà mới rút cái đó trong nông sản ái chụp rừng bà cha và phải mất bàn tù sản ái nông rục thật hãy à tây ta đã ra trong riêng cách nã niên xa xa nô ở đây này xa rạp tại miền rừng rài rực cầm rực câu bà bạch bạc sản ái hả cái lòng tới thọp tại bằng hai nơi phiếp bà phải mất hai trong bồi nâng xa mây bà thì tiết dường một tam đàn mất hạt ta xa xa bà tùm liệt bạp nà អត្តបទទី3មេម៉ាយចដៃស្រួយឡើងកឹកឡើងខ្វល់រឿងស្នេហាពេជ្រសូលីកាទុកពេលមើលថែរៀងនិងសម្រស់ឡើងភពផង់មិនចាញ់ក្រុមមុំនោះឡើយបាទប្រិមិត្តបានដឹងហើយអ្នកនាងពេជ្រសូលីកាដែលជាតារាចម្រៀងប្រចាំទទួលហងមាសដ៏ល្បីឈ្មោះមួយរូបក្រោយពេលបាច់បាក់ស្នេហាមកឃើញថាកញ្ញានៅតែបង្ថែរក្សាសម្រស់បាទស្រស់ស្អាត បានចាញ់ដារាចំនួនក្រោយនៅឡើយបាទអញ្ចឹងប្រិមត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំង3នេះដូចតទៅពធោអើយកូននៅតូចកំពុងពេញត្រឡាញ់ត្រាប់តែក្តៅខ្លួនវិជ្ជមុខវិជ្ជមាត់ពេលថាមិនអីបានបីថ្ងៃក្រោយជួបរឿងអកុសលប្រិមត្តពុកម៉ែបងប្អូនដែលនិយមលេងបណ្ដាញសង្គម Facebook មានការសោកស្ដាយជាខ្លាំងដោយសារតែថ្មីៗនេះក្រុមគ្រួសារមានទុកជាទម្ងន់ដោយសារតែក្រុមគ្រួសារមួយមានទុកជាទម្ងន់ដែលជាទុកស្ទើរតែ rút ở với một thằng phụng bàn cái nạn đại cốn có bông tại bình đầy sở lành át có sát hai thêm tàng trả tiền tái mà nực màn thà sắp tàng quầy của mình rút bệnh mình ai sở sống chỉ vật bán ở bụng mặt đáy bàn trầm tài sau sát đáy nâng sát đáy bê đại bạch bằng cồn rồi hốt đó bằng hoa xa đi bỏ rộp nền lưu bản đàn trên cung Facebook thà hẹt ở với bông lịch thật công nạch bởi lẽ nhóm từ tôi dọc bằng bàn tê hẹt ở với bàn chí dọc một nhóm từ anh chắn ba miền chết cầu miền bắc công ao muối ở dục lấy đôi chuyện này ấy rắn mòm láng bòn sấy su su ồn đó chia cầm lăng chết chơi riêng rồi hậu đã like nè này Facebook mùi tiết mùi thà dòng pính bàn để xe điệp rọt thà tài hến bà má bắt chia sọc đại khẳng na song khâm thà còn pro nâng chạp cầm nát chim muối nâng cru xa dần một đồng tiết chạp chạp khẳng mốc chôn phố tăng ọc nia miền sọc cập hiệp là o តាមការរៀបរាប់របស់សាច់ញាតិម្នាក់ដែលរស់នៅក្នុងខេត្តតាកែវដែលមានគណនីTikTok ឈ្មោះថាលាក់លាក់ 11 បានសរសេររៀបរាប់ថា
ôn tốt rồi nơi chỉ môi năng ở bộ mặt đai nơi ai khát chìm riếp bông lái cái đai khuôn và mạng mê có bàn đóm dọc tới càn bằng tí bếp đào cổ bếp bạp tha ôn tốt rồi liệt bằng phong có hai co thu sắp bao sắp tay bàn và hai cần lạc hai ôn tốt chập đáng việc một việc mốt dọc tới bằng tí bếp bệt hà mặt ấy và hai bì bày thằng ngạch cơ rối mình tốt chập đáng tuần đài tuần chừng hai co sẵn lắm bếp bếp dọc tới bình nất mình tốt mình chủng ngữ rồi liệt xong khu bán lạc cả nạ thôn thú đồng nạc ca trong cao mình ai chỉ bà bán ra hốt đo bạch bằng chỉ vật tài mạng rong cô bên chạp phong đai tháp và phục bì mà chạc cả nạ này TikTok hàng lớn đã chỉ sản nhiệt nô mình bàn bạch chạc tha mình tìm bếp na mùi nổ lao và bình mật này kể tạ tường nâng cả rạc này cô ở sau sạch đài mạng tên mùi bọc ở chủ tự tài bị bệnh chân nắm và đã tạ hay chụp nơi chung ngư và rồi liệt xong khu của bà bất chỉ cô ơi mà sao sẽ đai à con bây bật xôn bật chọm này ăn bật nấy nhà dường mà tạm đa này ăn bật một tiết xa xa bảo miên tùm lý tùm nẹ tùm nông chỉ môi nàng con ốc nhà mới rút cao chồng nông xa ná chúc ở đường bà cha nét niên xa xa bàn chanh một thuở ca bảo miên tùm lý ở đường ra xa ná há chỉ môi nàng con ốc nhà mới rút đại bàn rộng rút chỉ môi khí rồi hột đọt bán con bảo miên nét nạ bê xa ná há chúc ở đường bà cha cái nơi mình toàn đang tê tha xa xá đang tùm lệ đường khang lợ nút bài bản nụ lời bần tá niên còn tài lực lãng thá với đàn niên thuế cứ đạm bày tìm tí ai con bảo rộ bỏ niên tài bần nọ bà dùng tam ca bằng họ rộ bỏ cả nhà xa xá lưu bần đàn sẵn cung nề bề thuật mạnh ý bà nạ an thá nhóm phó rừng ra tùm nẹ tùm nốn rộ viên lột báo y đẹp xa mây trời chi ở phúc rộ bỏ con nhóm đã trời chi con lột ọc nhà xóm bát lụt cà rô nước bà chạy tha rừng ấy nhóm trời khai nhóm thuế ở với đại trầm trời tài bần nọ nhóm tiêm ti ao cồn pro rồi bọc nhóm tài phần no giang na có đáo chập tăng bị pê bàn bằng hoa xa khăn lứ rồi hốt một đoạn bên này xa xá nơi mình toàn bàn bằng chánh nơi rừng rải khăn lứ nụ lái trong pê đa ở với đàn nướng bàn và cả khăn lứ tại bàn bằng đan xa bờ miền này ní giúp tư thuê ca chọc xá chỉ bằng tọp tọp mà hai chốn trong đan cặp nhà bà pê đa ngặt ngặt xa xá bán bằng chánh xá đòi được hiệp một mặt bật ở bọc cồn ở bàn nướng đại chỉ cồn ốc nhà mười rút ốp đôi bị bịch hàng lờ tụi bây chìa niếng nơi mình toàn bệnh chân như rừng rào bị cài khăn non vàng nồn khám áo nơi chi vật ai cho chôn rộp bò niêng nâng côn ốc nhà mà đã nốt cỏ đôi bần tái kì ai xoan nịt thàn bàn khá thá xa xá tùm nông tìm tí áo xoa mây đò lối đang bây chân chăm côn khá bắt côn ốc nhà mà đã nốt công phong tai mình nề rì mà nẹp xanh tiệt nô cô bà chạy thá bàn tọp bị bàn chạp hiệp lập bày lập bán khi nông ạ chịp đà ra chùm riêng khi nông mùa rạch mốc xa xá có bàn bạch mốc bị ạ chịp xa lập bạc chân tay mặt ong đòi mình miết bạc phục nà mối tùm lệ ở đằng nồn lai giang nam mến ở rạch bị chạy tràn chân năm xa xá có lịch mốc chìa bàn tọp bàn tọp tàm dạ bàn đàn trong cung Facebook đòi niếng tạm bằng hóa bì sẽ cam phiệp càng nghiệp thầm mấy nâng khi mình bảo mạng đã đăng thá chế côn rộp bỏ niên các bàn chanh rụp hiệp rộp bỏ xa xa bởi ní bàn thuê ai mà hà chún chế bình xe nạn liên bật đàn chế cung Facebook bàn xâm đàn cạp nhạc phá tại nếu mình toàn bàn lịch chanh nơi đồng nắng cho rộng cá bởi nà rồi lao rồi click ngay bì xa lập bạc nô bà bình mật này kể kẻ tường nâng các nhà xa xa sắp tại bởi mình ní bàn bằng hoa rừng ra rộp bỏ khốn kẻ tường nâng bà bà ra mà nè đại chế sọt hà chế côn ốc nhà mà lụa cà râu tiết hay rùm rùa chế mùi kì ra hốt đỏ miên côn mùi thả hay bà mình đang thà đường ra tì kì nông vị giang ná ai xa xá tâm nông đồ chì tìm tì bà thạ vị ca kì nông ca chân châm côn à cún bày mật sơ bà chọt nơi ạch tập bạc này hay dường mật tạm đa nơi ạch tập bạc một tiết mây mai kì đại xuối lành kết lành khoa rừng xa này ha bệnh xô lý ca tục bên mơ thả riêng nâng xâm rõ làng phở phong mình chẳng cửa mông đức đại bông bồn triệp hơi thà bệnh xô lý cá nâng ạ tây tạ cụ đẳng đẳng cư lô cầm hiến ban chạy phái kìa chất mùi khai mặc hơi đau chất tây rừng mông mà nẹ ní ban thuê ca tràn trường môn đảm bầy cột cúng ao cồn pro bồn sấy nâng nẹ rút nơi chì mùi miền chì vật lõ bro xa làng quênh đáy nơi ngày ní đặt đá ra trong riêng xây đụng nây bàn bằng hòa đục hiệp cho tràn dần lắc nơi lưu bằng đàn trong công rộp bọc luôn nước nông tận mộc xa xa nâng xa xa tiệt kháng tụ bây chì mưa rạch dạp bên ní miền rương chà ràng cho mộc nông chì vật cả đời bệnh xô lịch cá bán thuê ao chà trái chì chà ràng xa xa bằng đạch bởi mốt bị phép rừng mõm rộp bỏ niên nước nông rục hiệp đại đá ra xây bệnh xô lịch cá bàn bằng hòa ao chục nê bàn đấng
Cát mộc chế mà nốt trời tài rùn nữ đạo phiệp chữ chè nâng bị cái đầy sông khâm và tuổi bây chỉ nạ đột tí. Mình trời cả dương tại dương trời mơ thai khuôn ấy ở bàn lõ. Nâng miên tùm nục chạch chân nếch rùa thà thang ngày nào mới dương nâng ban ra xa làng. Tuổi bây chỉ khâm hình kê nô. Bài bình bật này cứ tệ tờn nâng nẹ niên bích sâu lý ca bàn bằng hoa xa. Bông tèng rục thọt xâm rõ giang sọ sát nâng miên ạ thần đây chữ chữ. À cún bình bật sâu bật chọp này ạ tập bạc thằng bày này.